Кюн ашхы болсун, багъалы Хасан. Сау бол, Аллах разы болсун. Энди бу джол санга тилегим, къазауатны, кёчгюнчюлюк заманы санга къалай бир заманчыкъ болгъан эди? Джыл. Неме эди, Байдымат, сёз ючюннге, бизни тёлю, энди мени тёлюм. Дунияны башында бир къыйынлыкъ кёрген тёлю бар эсе, аладан бирлери. Чыбыкъ атлагъа минип, ала бла секире, ойнай айланнган заманыбызда уруш башланды. Аны къыйынлыгъы башыбыздан басып тургъанлай, кёчгюнчюлюкню сынадыкъ дейди. Сёз ючюн, мен мындан кёчген заманда экинчи классда окъуй эдим, билеме. Экинчи классда? Хасан, а къайсы элде тура эдигиз, кёчгюнчю? Джокъ, атабыз да урушда эди. Урушдамы эди атанг? Андан а пленнге тюшюп, андан къачып, къайтып, къаллай эсе да болуп, тутулуп, 7-8 джыл тюрмеде туруп къайтхан. Анабыз джаш адам эди, тамам 30 джыл да болмагъан эди биз кёчгенде анабызгъа. Сора ары барып, биз да кёчгюнчюлюкде туруп, ол 45-чи джылда эди, колхозда ишлей эди. Сора къайдан болгъанын билмейбиз, 42-чи джылда май айында бизге бир къагъыт келди. Къагъыт келтирди да почтачы, сора муну мен адамча окъуй билгеним джокъ, тамата къарындашым окъуй, анам а окъуй билмей эди. Джокъ эди билими, окъумагъан школда. Сора аны окъуйду. Ол къагъытны окъуйду да, къарындашым алай, анда алай джазылып: «Мариям, мен сени бек эртдеден бери излейме, къайда джашагъанынгы билмегенлей. Тапханма, излей кетип, адресинги да джазама, иги хапар айтырыкъ тюйюлме. Манга кечерсе ол хапарым ючюн». Джолда келе, ананг поездде ауушхан эди да, бир станцияда атып кетген эди. Аллах, Аллах. Деп, ол къыйынлыкъны айтды да, ол сагъатда ёре сюелип тургъан анам эшикге олтуруп къалды. Къопмады, андан сора бир эртденги бир тёшекде турду. Бир ач болуп, ёнге болуп, кишиге айтыры онг джокъ, кишиге къаратыры онг джокъ. Сора кечегиде отоуда уа мен, эки эгеччигим, Халимат бла Фатимат. Фатимат былай бир 5-6 джылы бола болур эди. А гитче Халимат анасыны ёшюмюнде эди. Тамата къарындашыбыз да къартла бла тура эди, гитчеликден окъуна да. Вот ол заманда мени «Ыйыкъны ахыры кюн» деген повестимде ол къыйынлыкъланы барысын да суратлагъанма. Байдымат, аны кесинг да окъугъанса, аны юсюнден газетге кесинги оюмунгу джазып джибергенинг да бюгюнча эсимдеди. Андан сора Зариятха берип, окъутуп, ол да повестни юсюнден былай-былай: «Мен сизни танымайма, муну манга Байдымат тапдыргъан эди, окъугъанма, былай-былай, джилай-джилай окъугъанма», — деп, «Коммунизмге джол» газетге ол да кесини оюмун джазып джиберген эди. Аллай затла. Къайсы элден кёчюп келдиле? А? Къайсы элден кёчюрген элле сизни? Кёнделенден кёчген. Кёнделенден? Кёнделенден бизни... Эсингде къалай къалгъанды ма ол кюн? Ол ишде Ма ол кюн, эсинг бир айт. Къалгъаны, энди, баям, бизникиле бир зат билген болур элле, кече бла юйде эр киши болуп, аллай зат джокъ, хоншуладан чакъырып, къойларыбыз бар элле да, союп, кече бла биширип, гыбыт джау дейдиле. Биширип, гыбытла бла аланы да алып, сора мирзеу да, бир эки-юч машок мирзеу да хазыр этген элле. Бек уллу къыйынлыкъгъа кёчген кюнюбюзде. Бир айт, ол къалай эсингде къалгъанды? Анам атасы Токаш къолундан келген адам эди. Революциягъа дери, хайт деп, дуния малы-мюлкю, тирменлери, Тохта. Кёчген кюнюбюзде мен сынагъан, башхаларыбыз да сынагъан бек уллу къыйынлыкъладан бири. Айтханымча, анам атасы Токаш, Малкъарланы Токаш къолундан келген адам эди да, кёп зат, кёп рысхы джыйып, алтын-кюмюшмю дейсе, башха затламы дейсе, къызына, тамата къызы эди мени анам да, анга берген эди. Ол бир не зат дегенлери болур эди, баям. Сора бир уллу кюбюр. Ол кюбюр юйде туруп тура эди. Тюз былай къарасанг, алтындан ишленнген, сунар эдинг ол кюбюрню. Аны ичинде не болгъанын да биз билмей эдик. Жандырайым, ол кюбюрню ичинде не болгъанын билмей эдик биз. Анам а биле болур эди, сора кёчюп тебирегенде машина келди да, келтирдиле да, машинагъа жюклей эдиле хар ким хапчукъларын, алайда къуру бизде тюйюл, ол тийреде. Сора анам башха бир жууукъ тенг да болушдуруп, ол кюбюрню тышын алып чыгъып, аны машинагъа салдыкъ. Солдатла ол кюбюрню тутуп, жерге атдыла. Элтирик тюйюлсюз муну дегенни айтып. Сора къычырыкъ кылып, жиляп, атасыны, анасыны немелери кёзюне кёрюннген болур эди, харип атасын да 37-чи жылда тутуп, болмагъан да ула. Къарт кишини, 70 жылы, тамам 70 жылы болгъан кюнюнде тутуп, немеге, займгъа къол салыргъа унамай эди. Малкъарланы Токаш, займ, кърал, совет аскерге болушлукъгъа деп займ чыгъаргъан эди, анга къол салыргъа унамай эди деп, тутуп, репрессиялагъа тюшген. Тамам 70 жылы толгъан кюн, 10 жыл тюрмеде тургъа, Сибирьге жибергенле, къайтмагъан да андан. Ол затла да кёзюне кёрюннген болур эди, харип анам ёмюрюнде кишиге кёзюнг къара болсун деген адам тюйюл эди, энди атасын, анасын, къарындашын, эгечин макътагъан тёре эди, алай-былайда бир тюрлю кёз бла, бир тюрлю артыкъ сёз жокъду. Таулу тиширыу болуп, къаргъыш эте билмеген мени анамдан сора адам жокъ эди деп, алай айтыучу эдиле. Сора кюбюрню ачады да бу. Ачхычларын хуржунчугъундан чыгъарып, кюбюрню ачады да, кюбюрню башын ёрге кётюрген заманда музыка таууш этген эди ол кюбюр ачылгъан заманда. Билмейме, алай ишленнгени алай болур эди. Сора багъалы кюбюр. Сора тутду, ачды да, аны ичинде уа аллай бир сейирлик сауутла, энди, неме, табакъ, аякъ, башха. Багъалы затла. Багъалы затла. Къычырыкъдан къырып, аланы бирем-бирем чыгъарып, арбазда ууатып башлады. Тыйдыла, ол къоймадыла, немеле, солдатланы, ол затланы. Ма аллай къыйынлыкъла сынадыкъ. Жолда барада кёп адамланы кёрдюк, жолда ёлюп, жолда къалгъанлары. Бизни вагонда да кёп адамла бар эдиле. Ашлары, суулары болмагъан. Алагъа да болуша эдиле бизни адамларыбыз. Бизни бла да эр киши жокъ эди. Айтама да, айтханымча, аш-суулары да бар. Андан бардыкъ, тюшдюк. Тюшгенден сора да дагъыда бир ыспассызлыкъ не затды десенг. Элни бир айт, элни бир айт, энтда бир кере тюшген жеригизни. Энди ары баргъандан сора Жалал-Абадха барып тюшдюк. Южный Киргизияда. Жалал-Абадха барып тюшдюк да алайда. Не сейирди да, бютеу, бек уллу ыспассызлыкъны сынадыкъ алайда. Бригадирле элледен, колхозланы председательлери келип, ишлерге онглары болгъан адамланы арбаларына, ёнгелерине миндирип алып кетип бара эдиле. А бизнича ууакъ-тюек къарт, эки къарт, атамы атасы да, анасы да сау эдиле, къартла. Къарамай эдиле. Бизге киши онг бермей эди. Артда не болса да элтдиле бир Орта Азия деп колхозгъа элтдиле. Анда, тюзюн айтыргъа керекди, бизге иги эдиле, къарай эдиле, кёчгюнчюлени ыспассыз этмегенле, аш-суу бла да жалчыта. Неме, колхозубузну председатели Сооронбай, СССР-ни Баш Советини депутаты эди да, хар зат да къолундан келген, колхозу да бай. Алай жашай турдукъ, алай жашай турдукъ. Энди ол повестни юсюнден хапар айтама мен санга. Ол «Ыйыкъны ахыр кюню» деген повестни, ол анабызны сынагъан къыйынлыгъы, ол мени къолумда ёлген, бек уллу уа кечени белинде сант эте эди харип. Мени уятды да: «Хасан, бар, тур. Къарындашларынгы атын айт, турушда къарындашларынгы, Бахат бла Мухаммат тышында келип, жауунда жибий туралла. Ач эшикни, кирмей къой», — деп. Мен а барып терезеден, терезе болуп а, тюе кёзюнден, тууар кёзюнден уллу тюйюл эди биз жашагъан, неме, гытычыкъда терезени уллулугъу. Тышына къарадым да, тышында уа Былай бир терек тюп бар эди. Келишлери ол терек тюпге. Анда тюкеннге да тюйюп, къыргъызла да, биз да хайырлана эдик. Анан аны кёрюп турама, жокъду, анам, келмегендиле деп. Келгенле, ачха эшикни деп. Алай айта келип, танг атхынчы да турмады харип. Дуниясын алышды. Мен да барып, хоншулагъа айтыргъа, атамы эгечине айтыргъа, ёнге, танг атхынчы къарангыда къоркъуп баралмай турдум. Танг атхандан сора айтдым да. Жаннетли болсун. Къыргъызлыла, тауу да, къыргъызы да, юйюбюз да, арбазыбыз толуп къалды. Жиляу Суят, Абдразакъ деп бар эди, тракторчу. Бизге немеде, чюгюндюрде культивация, юнге этиучю эди да. Чюгюндюрню алып, жууп, тазалап, тракторну радиаторуна салып, анда къайнагъан сууда биширип, бизге ол чюгюндюрню алай ашата эди да, мен аны татыуун бюгюн-бюгече да чырт да унутмагъанма. Ол сора Мариямны ала къыргъызлылада энди ол элтип ары, къанга ёнге жокъ эди, немени, къабырны тешик этип ары салып къойгъан болмаса, къыргъызда ол бизнича къабыр къанга ёнге деген зат жокъ эди да. Таулулада къаллай адет бола келген эсе да, алай асыраргъа керекбиз Мариямны деп, халкъны жилятып, къангала келтиртген эди. Жалал-Абадха бизден бир 8 километрге узакъ эди. Кимледен эди анангы тукъуму? Арасы, а? Анангы тукъуму кимледен эди? Абдразакъ дейле. Абдразакъла. Къыргъызла. Огъай, анангы дейме, анангы. Анангы тукъуму. Да Малкъарланы. Малкъарланы. Айтдынг шо айтды. Сора аны къанга да келтиртип, ишлетген да этип, къанганы тап жондургъан да этип, алай элтип асырагъан элле. Халкъ жилий эди. Жаннетли болсун, жаннетли болсун. Мен артда юйдегими да элтип, 45-де ары немечик, сын ташчыкъ салып кетген эди. Кесибиз арбазда цемент, ёнге бла бир затха ушатыргъа кюрешип тартды. 85-чи жылда юйдегими да алып барып, уллу сын таш салып кетген. Жаннетли болсун. Алай, ол заманда ол бизни элде, тукъумун айтырыкъ тюйюлме, Муса деп бар эди. Аны уа къарындашындан туугъан, къарындашы урушда, къарындашындан туугъан эки жашчыкъ бла къызчыкъ. Алай, анасы ёлелле да, анасы ёледи да, ол сабийчиклени аналары ёледи да, сабийле уа аны къолунда къалалла. Ол Мусаны. Ол а тутуп, ол сабийлени бизден узакъ болмай элде, Благовещенка деген элде детдом бар эди, сабийлени ары элтди. Ары элтип, анда къоюп къайтды. Юйюнде ол хайт деп, къызлары жетген, кеси хайт деген заманы, ол сабийлеге къарар амалтын ары кетип. Сора андан сора аны айтырыгъым алайда, бир огъурсуз итлери бар эди да. Ол сабийлени арба бла, уллу чархлары болгъан арба бла сабийлени Благовещенкагъа алып бара туруп, ит ызларындан барып, жибин озуп, шынжырын юзюп, тагъылып тургъан жерине. Ала бла баргъан эди. Сора тыялмады. Муса тыялмагъан эди, итни артха тыялмады, туталмады. Элтип, ол сабийлени анда къоюп къайтды, ит а къайтмады. Анда къалды, сабийле болгъан жерде, алайда кетип, ол арбазда, детдомда. Андан сора эки кюн да турмагъанлай, ол сабийлени таматачыкълары юйге келип къалды. Атта биз анда туралмайбыз, не тил билгенибиз жокъ, не адет-тёре билгенибиз жокъ, бизге артыкълыкъ этелле, бизни тюйген этелле, ары-бери, биз бармайбыз, сени бла турургъа келгенбиз деп. Ол а ол жашчыкъ бла келеди ит да, къайтып. Тоба, тоба. Юйге. Байламлы. Сора ол алай айтады да, мен сизге игиликни излейме анда, ашыгъыз бар, суугъуз бар, анда бармай, къайтмай амалынг боллукъ тюйюлдю дегенде айтды, бек да итни да ол сагъатда тутады да, шынжыр бла байлайды. Элтеди да, халжары да бар, ийнекле да тутуйду. Былай къолундан келген, уже 45-чи жылда болду. Тыяды да, жашны экинчи артха къайтарады. Алай ары кетгенлей, ит буулуп ёледи. Тоба, тоба. Сора джаш да элтеди, андан къайтмайла, мен бюгюн-бюгече да билмейме аланы къадарларын, джашны, къызны да къадарларын. Хасан, анангы къарнашлары къазауатда къайтдыламы? Мен Байдымат, алай айтайым, энди ол ыйыкъны, ол сёзюмю бошайым да, мен ыйыкъны «Ахыры кюн» деген повестим ма ол мурдада, ол затны юсюнде джазылгъан, манга берген затла, керти затны юсюнде джазгъанма ол. Ол сабийлени, ол Мусаны туудукъла, неме, къарындашындан туугъанла, сора анамы ахыр кюнлери кечелле. Къарындашлары, анамы къарындашлары, таматасы, анама тамата тюйюл, Мухаммад деп бар эди, Бахат деп бар эди. Бахат уруш башланнгынчы окъуна урушха кетип, эсе да аскерге алгъан элле да, дейди. 10-чу классны бошап, кетген эди да, сора ол да бир аскерде тургъанлай уруш башланып, андан 44-чю джылда биз кёчюрден 2-3 кюн алгъа письмо да, бир 100 сом ахча да келген эди. Майор чыны анасына 100 сом ахча да, письмо да ийген эди. Мен бусагъатда, немеде, Ташкентде солуп турама, Белоруссияда служить этип, алай солуп турама дегени, джаралы болуп тура болур эди, баям, айтхан этмегенди ансы. Келген эди да, андан сора биз кёчгенден сора хапары болгъанды, келгенди, ол билмегенди, элде киши болмагъанын, джазып тургъан письмола. Артда майор чыны бла Белоруссияда ауушхан болур. Ол Бахат, сора Мухаммад а, къарындашы, биринчи малкъар студия бла Москвада окъуй тура эди. Къайсындан да, башха бириден да, Кучуков бла затла, ол белгили бахмула артистлерди. Анда малкъар студияда, театральный институтда окъуй тургъанлай, муну атасын тутханларында 37-чи джылда. Аллай къралны душманы, къралны сюймеген адамны джашы Москвада театральный институтда окъургъа эркинлиги джокъ деп, мындан адам барып, Эльбрус районну комсомол, биринчи райкомну комсомолну биринчи секретары барып, анда институтну адамлары бла да сёлешип, таматалары бла сёлешип, собрание этип, ачыгъындан анда бу джашны окъуй тургъан джерине къыстатхан этген. Къыстап. Хасан, сора атанг 8 джылны олтурду тюрмеде, не? Энди мен биягъында айтдым, муну тутхан этдиле да. Немисле келип кетгенден сора тутхан, 8 джыл тутмакълыкъ сынап келди. Биз кёчгенде да къатыбызда джокъ, баргъанда да, анабыз ёлгенде да къатыбызда джокъ. 53-чю джылда. Сталин ёлгенден сора кёп да турмай башын эркин этгенле, бизни къалай табып келгенин билмейме анда. Келген эди табып, не? Дагъыстанда бирге джашап турдукъ бир къауум заман, бери кёчгюнчю. Бери келгенден сора... Къаллай артыкълыкъ сынадыкъ, къаллай артыкъ. Къаллай бир артыкълыкъ сынадыкъ дейме. Суратларын, ма алайда сураты болурму, бир кёргюзтсенг, кимлелле ала? Ма, не эсе да былай. Энди бу атамы сураты да, бу анамы, Исмаил бу. Ма былай. Вот бу атанг. Бу да ананг. Ананг не ариу тиширыу. Сюйюмлю адам. Джандетли болсунла, Хасан, къалай этейик. Была уа кимлелле? Ол а атамы анасы бла атасы. А мени сабий заманчыгъым, мында неме. Бешикде заманчыгъынг? Ол неме, къойнунда, анамы къойнунда. А, даже. А мени къатымда сюелген а тамата къарындашым Мухаммед, бусагъатда кандидат химических наук. Хасан, не эсе бу немени, хадаусну тогу бошалмасын. Къысхасы бла, былай бир эсингде не къалгъан, ол кёчгюнчюлюк заманда бек ачы, анадан айырылдынг, атасыз джашадыгъыз, ачлыкъ, джалангачлыкъ сынадыгъыз. Мен айтайым. Къалай ишлеп башладынг, тырмашып, биринчи ётмек? Мен энди анабыз ёлгенден сора школ деген затны экинчи классда окъуй тургъанлай, мындан кёчгенден сора, сора анабыз мен 8 джыллыгъымда колхозда ишлейме. Атны юсюне миниб, ол заманла трактор, ёнге джокъ эди. Атны юсюне мени миндириб, окучник иши бар эди. Окучник ёнге болса да, тамата, тиширыу, эр киши болса да, ол немени тутханлай, мамукъну немени арасына суу келирча ишлеб, арыкъчыкъла. Арыкъчыкъла ишлеб. Алай джашай тургъан. 8 джылдан бери ишлеб башлагъанса. Андан сора мен ишлеген, эл малын кютдюм бир джыл. Уллу Болатланы Ахмат деб къарт бар эди, ол межгитге джыйыла эдиле да, элни малын ким кютерге тийишли болгъанын айта эдиле, сора биягъы Ахматха, Ахмат эртдеден ишлей эди. Ол ишде да. Кимни алыргъа сюесе, нёгерге, санга нёгерге адам беребиз деб. Мен кесим да анда тургъанлай. Ол а Хасанны беригиз деди. Ма, къысхасы бла. Немеге айта турама да, ол Чегетомаланы Ахматха соралла, къыргъызла, элге оноу этген къартла. Быйыл колхоз малын, быйыл да санга ышанабыз, колхозну уа, элни, мен, эллени малын. А нёгерге кимни алыр эдинг дейди да, Хасанны беригиз дейди. Муну Хасаны ким деб, къыргъызла бирден-бирге соралла. Ол Къаракъаш джетим бала дейле, ёксюз джаш, айтады. Мен а ма ол кеси да былай турады. Бир, не, 14 джылым, 12, 12, 13 джылым бола болур. Барама аны бла ишлерге, бек къыйналыб. Ёмюрюмде кёб иш этгенме, андан бек къыйын ишим болмагъан. Не ючюн десенг, элде бек алгъа, бизден алгъа къопхан адам джокъ эди. Мен бир орамында колхоз, элни, Ахмат бир орамында малланы сюрюб, башына чыгъарыб, кютерге. Сора къызында чибинле аланы тыйгъанына къараб ала. Ана, айтама да, колхозда малчы да болдум, къойчу да болдум, тракторге МТС-де курс, 3 айлыкъ курсну ачхан эдиле да, малладан кетиб, барыб, ол курсланы бошаб келиб, тракторчу болдум. Ишлеб, не айтаса, хайт деб, ишлеб, халкъ да ыспас этиб, бригадирлигим бар, колхозну оноучусу бар, кёкге кётюрюб тургъанлай. Джазгъыда, джаз башында мени учительлени, школну учительлерин, не джер бергенбиз да, барыб алагъа джерлерин да сюрюб, урлукъ да себ, будай да себ, болушуб кел деди да. Барама, не сёз анга, барама да. Сора Ахмадали Базаров деб директор, школну директору, фронтовик, ол 7 джыллыкъ школ бар эди. Элден да, сёзсюз, къыргъыз тилде окъута эдиле. 7 джыллыкъ школ бар эди да, орта школ этди ол, неме, Ахмадали. Тышындан да, Фрунзеден, затдан да билимлери болгъан устазла да кёб келиб, не айтаса, иш къуралыб, директор да къууаныб, директорге бермеген къуллукълары къалмай, баргъан алмагъан бирине да, къой, мен школну тынгылы этгинчи бир джерде барыб тюйюлме. Районогъа таматагъа, облоногъа таматагъа бол деб, колхозгъа председатель бол деб да кюрешдиле, былай къурай билген, тынгылы адам эди, ахтар джарды, намыссы джюрюген. Сора мен барама, айтама да, устазлагъа джер да сюреме, урлукъ да себе, биргелерин ашатхан, ичирген да этелле. Сора ала бла олтуруб ушакъ да этебиз, джетген кишича мен да. Ала ол айтады, бир ашай-иче тургъан джерибизде: «Хасан, быйыл школгъа барырса», — дейди манга. Да къалай барырма мен школгъа, мен харп танымайма. Экинчи классны да бошамагъанма мен, дейме. Не, къайсы классда барама? Хыликке этме, дейме да, алай айтама. Агъай, хыликке этме мени. Джюрегими къыйнама. Мен кёлюм бла айтама, быйыл школгъа барырса. Сен билесе, бизде орта школ. Кёб джашла, джетинчи классны бошагъан джашла, къызланы школгъа чакъыргъанма. Окъургъа сюйгенлеге, билим алыргъа. Бармай мадарынг джокъ, дейди. Мен ол кюн ойнаб айтхан сорунда да къалдым, алай экинчи да тюбеб, чакъыргъан да этиб. Сора мен а ол директор алай айтхандан сора, дагъыда, дагъыда, дагъыда чакъырыб айтды. Юйде уа анамы къарындашы да, тамата къарындашы, школгъа джюрюрге ойнагъанмы этесе, сен бизни башыбыздан эшикге чыкъмазлыкъ этериксе. Харп танымагъанла къайсы класс, джетинчи классха барырса деб тохтайды неме. Директорубуз. Сора мен а биринчи классны ол харплыкъны алыб, окъургъа кюрешиб, харпланы билирге керекме. Харпланы да билиб, барама, Барама 1 сентябрда школгъа барама, 7-чи классха киреди да, мында просто. Аллай, аллай беришликни ким кёрген? Сора хар кимге къыргъыз тилден окъутхан киши, устаз диктант джаздырады. Мен да бир затла турдум, не зат эди, просто ызлап тургъан болмаса. Сора мен башым, мен да бир акъылсызлыгъымы кёребиз, бермей къойсанг, ол тырнагъан затланы барын алып кетеди да, экинчи кюн акелип, хар кимни не алгъанын, не халат этгенин, къалай этгенин, кимин махтайды, кимге не, ары-бери айтады. Манга джетеди бек ахырында да, айланайын, Шабаев, сен эм не тилде джазгъанынгы билмейме, сен не тилде джазгъанынгы билмейме. Ма алай бла къалып, сора кюнлени биринде, ол да бир ыйыкъ дайым ётеди. Сора Асаналиев деп класс таматабыз бар эди, географ, Фрунзеден келип, с высшим образованием, бийик билим болгъан. Сора ол айтады, джукъ билмегенимни кёрюп турады, деди. Артда да окъуй билмегеним зат эди. Сора къайсы класс, 6-чы классны бошагъан документлеринг къайда эсе да, алып келтир, бар, деп мени классдан ашырады. Тюз мен дарбазагъа чыкъгъанлай директор тюбеп къалады, деди. Да былай-былай айтхан да, кетип барама, къой, тракторума кетдим, агъай. Къой, сау бол, дейме да, артха айланып, мени классха кийиреди да, ким айтхан санга Шабаевни документлери джокъ деп? Отуровлар айтхан, деди. Сора айтады да, барады да, дунияны тырманын этеди, алагъа да, сабийлеге да, Шабаевни документлери мени сейфимдеди. Не керек болса да манга сора, окъуна-окъуна педсовет джыяды да школда. Хасан Шабаевге болушуп, аны окъутмагъан адам, ол мени къанлы джауумду, мен унарыкъ тюйюлме алай этмегенин деп, къаты салды алайла, окъургъа кюреше, окъуй, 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 кесими, нек окъумазгъа керекме деп, 2-чи классны бошамай, 7-чи классха барып. Машалла. Биринчи четвертде къыргъыз тилде джазыуда 2 салдыла, къалгъанлары бир зат къоша. Математикадан, орус тилден хоча болалмадым, къалгъан затлагъа, химия, затда, физикада, неме эте бардым. Бюгюн а, бюгюн а. 8-чи классда нек болгъанын билмейме, газетдеги бир зат тырнаргъа кюрешдим. А, Мариям деп бар эди, Шекерова, немеде ишлей эди, школда, библиотеканы да, эри окъууну бошап, педагогический бошап, бизге ишлерге келген, физикадан окъута эди. Сора директор сени джакълайды. Къайтдым, ана, Кавказгъа къайтхандан сора районда газетде ишлеп турдум бир джыл. Андан сора школда ишледим. Ол билимим бла, Къыргъызстанда алгъан билимим бла Бакуда Киров атлы кърал университетге кирип, аны журналистика бёлюмюнде бошадым. Газетибизде 20 джыл ишледим. Журналгъа ётюп, мында проза бёлюмю таматасы болуп тургъанлы да 20 джыл болады. Битеу джашауум басма бла кетди. Китапла, бир 20-гъа джетип китап джазгъанма, проза китап, ол санда алты роман, повестлерим саны джокъду, аны кёп повесть джазгъанма, барысы да кесим кёрген, кесим билген, керти зат, керти джашау. Ары-бери къыркъдырып, кёкге къарап джазгъан затым джокъду. Барысы да джашау, керти.